Halo teman-teman, jadi itu dia etika batuk dan bersin yang salah dan juga yang benar. Jadi kenapa kita harus mengikuti etika batuk dan bersin yang benar? Jadi itu sangat penting untuk mencegah penyebaran virus, kuman, dan bakteri, bahkan penyakit menular melewati pernapasan kita, seperti flu ataupun COVID-19 agar tidak tersebar ke orang sekitar kita. Seperti itu.